Abaturani bagira ngo bamazuro bwire buringo barukubonabona n'orutindoru kandi abana babo babiri batakiza amashomero mu bwire bw'enjura aho basimbira umunyamba bazogwa habo kubakwataraho bashanga n'abana b'amashomero bahikaho baburahi baraba ushanga ntubakiriza omizi mbene kandi abo kutura aho ntushabo buyambi tukatungaho mu chatwatungaho honarebo ana yaturetera pipes ezi yatukiza mwanya pipesina zo kororutindo nabo cyo ntumusima munonga so abana kuba bintu baruga amashomero gijora abana babaraho baraba oku yaba atine yishomero no kutine yama irwaro nabana kuba kubana baza aya mashomero nyene bakuzana na chacho nigo mu handa bakuzana na sub county mwene nyongera nshabana abandi bebembezi abo kuba pipe kizikuza kwe kwimariza zankateka simiti yetaga umushenyi yetaga amabare nangwa nezo kurukora nazo tuzime bamuha abakazi kandi abaturabe cyangeki nabone bagira ngo nk'abakazi batwire no barabo mu mbere tanguhi n'orutindoru okukira munonga babana bazoma rwaro mwantu benstegana omwa abakazi bagwa mu bine ndabakuza hirwaro mazima tubeti no kwetonguda tubeti no busasi buhango konga no kuza kushoma bibire bitangwi amizi gijura tubure aho kuraba we ana nuwaga batumaramye umunyamba bazohira batura baza culverts nagira ngo cyakikozere kwenda kwera batura ba ahabo kuba amazuru bwire buringo barukwetombuita habo orutindo rwabo gukora kwanje kakuha umuyaje mayuzi kugire tukora nagenda nayamba abantu bakitoha Kebisoni umugandi abatura barakuza kwebwe byapa byabashokorwa mu government bashabirwa kwatanisa n'abarabe n'abapima amataka okureba ngo bakora umurimo gwabo mu bwire okushabo kwirwa y'umushikirwa mukuru w'yangabwa district ya Rwampara Jenasi mu muhindo aha mushomo gw'abatura kurwo mbyaro umushanje bitwira hacapa cy'umugabe umurika gwanya ruhandagaza mu rugamba Rwampara bali abakatunga tukubigarukamo aba broka 9 bakatunga byapa nagamba munonga aho kuba kubikozesa kubi kunkera izuba no kubashomesa ikitwaza gukora ebana babapima ebintu bino mu bigenderere ntirewa kwa government byana bapikinza jabitwala mu physical planning naye mulimu ebintu ebyo nyiri basobola okukolerawo embagirawo ebiyinza okukendeza ku kibanja kyo nekibanga yike zibadde 5 wakizisigadde 4 n'akaki n'akatundu okugeza tajja kukiriza kupima kibanja kyo nga kigenda mu lutobazi itakere rukwingana hikarna na 5 na mwene ryahereze kugurwa government hasi kitongore cha Uganda Land Commission kandi aba bashomesibwe bashemerire gukora okutunga byapa byabo nk'abantu mwene abantu babutosha ekituru kubashaba mukwatanise n'abajeje wa government abesinchira ba Uganda Land Commission n'abasurveyor okurebeka ngu timwa bagumiza process ya agenda omumisha abo kubegenderere kugashimwa abantu babutosha konkeje ndikwenda kubahamiza government ninga government agencies tiyine kinte kyekakora etarabire local authorities ninga tilisi kubamanyiza ninga shikuba information ngutulyo tukore eki ninga tulyo surveying ninga ntwenda koraba tusime president Museveni chairman yagamba tumereze ngaro nyingi akuba bingi government zenyi matukireba twazireba twabonaboneramu gonka kutwafande president Museveni ikintu cyora bikushanga hata baza kwicapa cyabusha abaturo ku rwumbyare bimushanje birumu misibika Kitoha Nyakibare Rugorogoro Ntungamo Nyamabare hamwe na Bushoro nibo baraganyurwa mu hureji nda Aidan Bataringaya hamwe na Dan basibye